Borok khe phalnai, chwng khai painai, borok khe o proshno phai tongo khajani ma pha. Sikle, tabuk hwnkha hwnkhe tai mungsa jagao koboli tong tongkha. Bwsa bwtwi suk thai borara chini bagwi. Gati sano, dadani gati sano, mamani gati sano, bohut gati nasikha, gati nasimang nasimang. Jotono khulumbaikha. Nango, chwng Greater Tipraland tubuna hwnkhe chwng tamo khlaina nang? Chwng abono bubagra sai tongo. जीतेंगे तो जीतेंगे, हारेंगे तो हारेंगे, फिर one last fight 2023 for Greater Tipraland. Aboni bagwi chwng jotto chwng kha bai chwng thonnani nangnai, abo thik khe ang request khlainai. Tabuk chini kwbangma ponchayat o chini chongjak chini je leaders rokni baksa baksa jaga o chini leaders ni kok nangya khlai ponchayat secretary kok khnayani tongo, baksa baksa BDO kok khnayani tongo, omo hai kwbangma incident wngwi tongo. Abo bai chwng kha bai khe kwrwi. Chwng uansukna nangnai, jephuru chwngno kebengnai tongnai, aphuru chini choba bo teibo kwraknai. Kebengnai kwrwi choba wngya, kebengnai kwrwi choba hinjakya. Jephuru chwngno kebengnai tongnai, party ni bising phano wngthung, kwbangma party ni bising neta rok phano wngthung, kwbangma office ni bising phano wngthung. Chwngno kebengnai kwrwi khe chwng choba ongkhorma ya. Aboni bagwi chwng kebengnai tongkhe teibo se kha kwrak khe chwng bwsa abona nangnai. Chwng teibo se thansa nangnai. Chini thansa phano buini dophani kirijakmano chwng twrwk twrwk nugwi tongo. Jephuru bubagra netritwe bubagra chaitogwi chini joto Tiprasa thumwi chwng taklai train khungsa book khlaiwi Delhi o thangwi khorang rikha Greater Tipraland bagwi. Amit Shah bubagra call ma khaikha ble, Maharaj ji, aswk borok kwbang twi phainai ya, tamo se borok tukha ba hinwi Amit Shah bo dwr kwlwi bo soi kwlwi jakha ble. Abo bubagra no borok ma swngkha ble, abo bubagra phan. Hingke tabuk chwng uansuk nangnai, bubagra no kirijagwi. Hingke chini borok mano sai thangkha, ang khe tumra banglai ma hino, takhe ang Tiprasa ble. Ang amra banglai hinwi mwchangya. Ang tumra banglai ma hino. Hingke tumra banglai party rok tamo wngkha, bubagra no kirijagwi, tabuk lama kina khe thepla jana hini poster. Tamni se hingke NRC rukte hobe, Greater Tipraland rukte hobe. Tini kubai tongmani bagwi borok kirijakna ble. Tini bubagra kubui samani bagwi tini kirijakna ble. Hingke o jorao chwng bo BJP khaio, bo CPM khaio, bo Congress khaio, bo omok khaio hinlaiyawi chwng Tiprasa khe chwng thansa nangnai. Tangkhe chwng uansukna nangnai. Chwng tabuk kwbangma chini borok tongo. Kokni bisingo example tabuk satung giring giringo baksa yago sati tongmani sati hungya bo tongo. Ye baksa baksa khai tungjakmani bagwi sati hungnai bo tongo. Beba abo khe chwng chini political party. Ta Tipra Motha khe sati twi himwi tong ta. Chini bubagra khe sati twi himwi tongo. Beba baksa borok hwnkhe sati twi himjaknai bo tong satung giring giring. Beba kwbangma party ni leader rok sati kwrwi himnai tong. Beba bubagra khai satung phaikhe bo katinai, watwi phaikhe bo katinai. Abo khe sati twijak. Hwnkhe tabuk watwi burukha phaikhe hwnkhe borok phainai borok jesa leader kisa phring tongmani, o sati tolan ma phainai. Aboni bagwino chwng nango thansa, hamjakma nangnai, kha kaham nangnai, kha lokna nangnai, bubagra thansa khono yas bina nangnai. Chwng tini it thaisa maya bai, ang khe tang it thaisa redi walainani kok ya. O jora tabuk amtwi ya. It thaisa maya kono dukhu ta nangdi. Omthe it bata malik, chini oro bising kwbangma it bata malik nai salsa. Chwng Greater Tipraland man thangkai. Khwtwng mothasa maya bai khata thwidi. O khwtwng industry malik chini Tiprasa bisingo wngnai. Chwng permanent solution chini nangnai. Aboni bagwi chwng ang request khlaio chini joto leaders no. Chwng je mansa chubadi. Chwng je mansa khairokdi. Je mansa logi ridi. Omo chini naharmung. Haikhe chwng thansa wngwi kha baksa, phan baksa, yak baksa, yapri baksa khe chwng kwplai wngna nangnai. Tabuk TTAADC haphangno chini bubagra netritwe aswk samung khlai laikha, chini 18 jona MDC norok je vote ri homani 18 jona MDC aswk thuya chai khai nogo samung khlai laio, office o samung khlai laio. O tini office ni staff ponto basa basa tekto nangjak phu, basa staff staff salai sapaio ta. Agi hingke CPM amolo khe tamo 2ta 3ta baji khe hingke no mai chana ongkhor khe office kiphilai laio bo officer lai thamai phu para o nogo. Nge tabuk hwnkhe aro se montri rok achulai tongo hwnkhe 7 8ta jora samung khlai aro office tei kutul mansi ba. E omo hai amjwk samung speed khe choli tongo. Nge tabuk chwng sida nangnai chini bubagra je naharmung bo je chini dophani bagwi uansukmani omo to official samung to choli thani no tebo chini main uddesho hwnkhe chwng Greater Tipraland tubui chini dophano o hani mukti rinani obo se main uddesho. Aboni bagwi bubagra sai tongo, one last fight wngnai 2023 o. Aboni meaning tamo? One last fight ni meaning chwng bujina nangnai. Chwng Tiprasa rok abono bar bar example ma sao. Tai kok kwlai khe sakha chwng tisa buji bugo. Chwng Tiprasa ni Hindu wngkha khe sori hamya khe chwng tisa nai rwo. Ochai, gagra ochai rok ni kwbang ochai, ochai kwrwng rok no chwng ochai nai. O jaga no tamni sakai, ochai nai rwkai, disa nai rwkai, mwtai kaphu. Tamni kainwi sakai, thumnai rok bori rok manjak kha, juk bai khen bai manjak kha ba, boro pun tang phano tei narwk maliya. Abtwi hinta, abtwi hinya tamo chwng, abtwi hino. Hingke tabuk, bubagra one last fight himan karwi obono. A one last fight 2023 hingke juk bai khen bai romna jora, hingke tei kebo phiyok maliya, aphuru chwng Greater Tipraland manwi bwkha lama thangwi tongo. Abono chini bubagra chwng logi rwna nangnai. Hingke aphuru juk bai khen bai romnai, a juk bai khen bai romnai, je sibon misi pantani, musi pantani tei phiyok maliya. Hingke aphuru khe chwng joto bubagra thansani khorano chwng yachakna nangnai. Aboni chini bo one last fight hwnmani. Phiya baksa baksa political effect rok tamo sa bubagrano. Borok no abo Maharaja bai Chief Minister chana bagwi se bubagra kok sabla. Maharaja Chief Minister chana 2023 phaina nangya. Tini Chief Minister chana kha Biplab Deb chini bwsa kharima thang. Bubagra aswk khe bini sago shokti tongo. Bubagra Chief Minister chanani bagwi tini 2023 phaina nangya. Montri chanani bagwi bo 2023 phaina nangya. Tini boro Rajya Sabha seat bo. Kada mankha. Dosra dosi bwskang hala bai. Ei, tamo tere tere ni sawana. Ei, pura suk misli. 10 bosor no mungsa khailiya. Tai tamo khaiman sinai nang? Abo se Makhon Chakraborty, 5 baje se sapa. Tui bisi barai do. Ei, pura tui bisi barai. Ma tangnai ble Makhon Chakraborty aro. আপনি কি জানেন এই শহর? আর তুমি কি জানেন এই লেখা? 1988 simi 93 o khem bai juk bai 75,000 loskor no batil khlai phunukha se. Majumdar, Dotto, Pal se Debbarma bai ST. Pal. Pore Sudhir Majumdar saka, আপনি তারা বাদ জীবনে দিতে না কোন, তাহলে কালকে মন্ত্রী শেষ, আপনিও মুখ্যমন্ত্রী নাই, যে কেমনে হইব? এইভাবে হইব। কেমনে হইব? এইভাবে হইব। আপনারা 24, আমরা 8, ফালে দিব। আরে। Eta wngkha, mukhyamantri no saka, joto ST ni backlog tongmani chakri 17,500 nang rinai de sari. সব ত্রিপুরা চাকরি পাইলে বাঙালি খেপো। আরে খেপো নি খেপতে আমি কি জানি নি? Wngkha ma tanglai khe ma rikha khe se. Tripura State Cooperative Bank Chairman ni khe no, ei manager di ayo, kita sir, phailano, কবে কিতা হইছে এখানে? 1957 সালে এটা ব্যাংক হইছে। কাগজ আমার, ত্রিপুরা কত চাকরি পাইছে, বাঙালি কত পাইছে, দেখে লই। Langka se kwbangma. আরে, এটা কে লেগে ফিল আপ করছে না? টাকা নাই, তারা লেগে টাকা আছে, আমরা লেগে নাই। 10 লাখ ভাই টাকা। আরে, ফাইলানো। কিতা করবো স্যার? চাকরি দিব? যত M com pass, B com pass খুলো। M com pass, B com pass ko gri ga, gari ti boi nai, tui nai ga. Sai tong ga boi nai, romoi nari phai ga bo. Yang thang, ar hi jin di. Offer gani. Hai, ang sai khai ma, ada bejuwa ga, bejuwa ya, omon se te su papa. Omon no khem bai ju bai. Khem bai ju bai ka kai khaye. Greater Tipraland ni puila. Chwng bill pass khe, resolution pass khe rohorkha. Mane mankha, chini se sikang je sai klangnai rok, chwng thangkhe no Bagurumba sai, a dino no Tipraland ni Bidhan Sabha bill pass khe rohornai hinai rok biyang khamai khe la, chwng le rohorkha. Chwng norok hai aswk ya, uklok tei yak pakok ya kintu, chwng bwkhang tei, bwskang tei no mwkhang pakoknai rok. Jemon kok, temoni kam. Norokno chakri nani kok saba chwng. Greater Tipraland ni bagwi Bubagra bai thansa ni si sable. Chwng Greater Tipraland ni bagwi se Bubagra logi phaidi sable. Kintu aboni loge loge chwng tabuk norokno 1200 tabuk police, ADC ni police chwla bai bwrwi bai twlang phunuknai. Tabuk Basikobra bazaro panch jon aswk hai khe metre metre latha sima twijak nukhe thor thor wngkha bo. Wngla da. Agi para o chowkidar kama bai se para o cherai rok kam poino that thango. 1200 ni pore tei 1200 wngnai. Chwng nokno kok rwo. 2023 salo jodi no Tripura rajyo chwng phainai khomota o, mo elaka o, o Koilanpur bai chwng block tongya. Chwng block phlak swprak to phaibanai. 7 mas bai se tinta zonal chwng sramwi khibka. 13 ta sub zonal sramkha. Joto IAS joto Tiprasa bari to phaibaikha. Borok bwswk phellai. Inklab zindabad hwnlangliya borok. Income zindabad hwnlangkha. Taibo de income khaina muchung kho. Aswk de. Norok no sana aswk de. 37 bosor norok khomotao tongkha. Chwngno 5 bosor khomotao tonina ride. Tamo khai phunuk chwng phunuk rwnai. 7 lokho 71, 7 koti 1 lokho, 7 koti 71 lokho takani khwtwng rikha. Rikha ble chwng taklai khwtwng. CPM rok khai khe tamo? Biyang thangsa basa hima se hospital o thango wngsai. Panchayat office ni se khwtwng oro se berjak. Tak masiko te khom khom no bwrwi rok dulai sung rena. Sung sung. Tamsa basa ni na se file kotor sabo. Bo khai kusuboni file ni chata. Naina bela khwtwng. Chwng norok hai khwtwng khogwi riya. Taklai khwtwng rikha jotono. Lori saba rikha ble. Chwng taklai 8000 poribar no chini bubagra saka. Nwng simi gwnang rok simi tung tung tongkhai wngla. Kwrwi naiwi sara Tripura ni 8000 poribar no kwrwi nok no o Ludhiana ni, Punjab Ludhiana ni norok kombol bak di hwnwi chwngno rikha. Kombol mannai? Ang miya ni aro ang bektigoto rikha. Yang ani rajok.